Herkese merhaba. Doğanın sihirbazlarını merak ediyor musunuz? Peki, size vahşi doğanın gerçek sihirbazından Bukalemun'dan bahsetmiş miydim? Bukalemunlar renk değiştirme yetenekleriyle meşhurlar. Ama bunu sadece kamuflaj için yapmadıklarını biliyor muydunuz? Renklerini iletişim kurmak, duygularını göstermek ve vücut ısılarını ayarlamak için de değiştiriyorlar. Bu minik sihirbazların derilerinde kromatofor adı verilen özel hücreler var. Bu hücreleri genişletip daraltarak göz kamaştırıcı renkler arasında geçiş yapabiliyorlar. Düşünsenize, tüm vücudunuzda bir ruh hali yüzüğü var. Ortamlarına uyum sağlamaktan, potansiyel eşlerine hava atmaya kadar, bu kalemunlar gerçek kılık değiştirme ustaları. Bir dahaki sefere bir bu kalemun gördüğünüzde, doğanın kendi sihirbazına baktığınızı unutmayın.